Bismillahirrahmanirrahim. Para muslimin rahimahumullah wa bihi dunya wal akhirah. Alam anna kulla dzikrin yashmuru bihi qalbuka tasma'ul absar. Inna syumuhum tufarin syumuhum bihi sir. Hatta idza ghaba dzikruka an syumuhika min dzalika yakumal qulubul kulliyah wa yaghibu dzikruka an syumuhil absar. Mengenal kalbu yasmur dzikri wa yaltafit ilaihi bahwa mu'minun billah wa ghairu munfakin an syirkin khafiyyin hatta tasira mustawrikan bil wahidil haq fadzalika huwa at-tauhid. Ketahui olehmu, kata Imam Ghazali, sesungguhnya setiap zikir yang dirasakan dengannya oleh hati kamu itu didengar akan zikir tersebut oleh malaikat hafazah. Karena sesungguhnya perasaan kamu, perasaan mereka itu menyertai akan perasaan kamu, dan padanya itu ada rahasia. Hatta sehingga apabila gaiblah zikir kamu daripada perasaan kamu dengan sebab menghilang atau pergi atau lenyap, pergi kamu dalam al-madhkur bil kulliyah secara total, maka gaiblah zikir kamu daripada syu'ur, diketahui atau dirasakan oleh malaikat hafazah. Jadi malaikatnya banyak kekalan yang bergerak yang duh sagah, nyata nadih nak depu malaikat. Ni tanya kepada yang jeroh-jeroh gedepu gara-gara naik puput pe, anak begalang itat tambih mutarin. Bahkan malaikat gedepu na niat yang salihah bak sira urang, ipa be lagi semerbak bungong na be wangi yang gedepu malaikat, oh hambanya na nit yang jero. Nyonit bro, ipa be bangke, inang gedepu malaikat. Kayum ya ada yang lam hati terdalam nyan malaikat hana syu'ur hana depu. Maka jadi orang baru kira berzikir yang kakaram dalam al-madhkur, asal madhkurna Allah, kakaram dalam ada yang dizikirkan, kahanyut goyang nyan bebele narasa kepada kalimat zikir. Kaji zikir yang kita bulan kena 5 buah tingkatan: zikir lisani, zikir kalbi dan lisani. Zikir kalbi itu alian hanali zikir. Hanali zikir yang ke urang kakaram dalam rukun mengingat Allah. Hanali zikir kan diri karamnya yang kian zikir itu. Yang berujuk dah pegah napa ke zikir, gerak ke zikir, dumpu zikir. Ya tanya panina napa tanya zikir. Makanya aku ingat Imam Ghazali, setiap zikir yang mantan dirasakan oleh hatinya didengar oleh malaikat hafazah. Karena perasaan adanya mukaranah dengan apa yang dirasakan oleh perasaan yang dirasakan oleh malaikat mukaranah dengan apa yang dirasakan oleh kitanya. Yang kepegat lagi oleh Allah yang nasir kena hikmat roh. Sehingga wate zikirnya ka gaib hanali terasa dan hanala terasayan kan hana ta muzikir ini hana terasa aja. Ini rasa memdatam dalam zikir kan maksud gaib daripada rasa hana gitu patli faidu zikirnya. Lagi orang mana lagi orang wate ka berat hat sakit hana gitu patli pat mangat kebaikan kau karena ka berat hat bungih kurangnya. Yang Nabi ashamno sering ada yang dengar ba rumah tangga menyo antara suami dengan isteri hanadam mesra. Yang ada bubuk kebaikan liga le suami ge sayang ke permoh. Ge so le permoh ge kabratan ne sakit atelong hanak tupat le mesra. Di dumpu je ada ne heuy sayang tro langit na bo hati kan upu yang na je ne heuy. Hanak tupat le pat mangat panggilannya. Karena hana rasa le mecut. Nyata bungih biasa lagi.
Sehingga apabila gaiblah zikir kamu daripada merasakan kamu atau perasaan kamu, dengan sebab zihab yang akan berjalan atau pergi dalam al-madhkur dengan secara total, benar totalitas. Al-madhkur yang tak ingatkan dengan zikir Allah, maka gaiblah zikir kamu daripada pengetahuan malaikat hafazah. Wa madamal qalbu yash'ur bidzikir, dan kapan-kapan senantiasa hati masih merasakan dengan zikir dan menoleh kepada zikir, maka seorang itu berpaling daripada Allah. Yang lebih buruk kira. Maka maknanya nak syirik kafi, tetap tanya nak syirik kafi, jihad tak ada berada syirik kafi, malah Allah nak ikap dengan syirik kafi. Wa ghairu munfaq, dan belum infakka, belum terlepas daripada syirik yang tersembunyi. Sehingga jadilah kamu itu orang yang hanyut dengan Allah yang Maha Tunggal lagi Maha Hak. Itulah hakikat daripada tauhid sebenarnya. Di tauhidnya kan dafai wujud kidam bakato. Di tauhidnya tak hilangkan iltifat ke mekerling saja. Baik nali mekerling membacut yang kepada selain Allah. Yang mentangna, yang tetap dan yang mentangna syirik kafi. Dengan syirik kafi yang nak tulis kan. Man tauhidnya kalau betul-betul sempurna. Man mana nanti kena pertanyaan ni lebih ingat lebih banyak dalam form. Baru yang tak sembut ikam nasib bahas masalahnya. Yang lagi kan man kakeh berarti yang betul tauhid. Orang yang baik bermula boleh. Yang mana je? Itanya wate mentang baru berjalan untuk mendekat diri kepada Allah. Payah tak puji uhro le ngata yang merintangi kitanya. Itu ada katruk ke puncak, Allah kirim lom tanya ke manusia untuk je ke rahmat. Dah contoh ngeri Nabi. Nabi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kan makna je Nabi wataknya berbau dengan manusia. Atau dengan Nabi seluk anak kan? Yang Nabi gak kalut pajan menjelang kena turun wahyu. Yang agak menyendiri. Oh dia kala perintah oleh Allah ke tabligh, antam Nabi menyendiri semayang oleh Imam Bukhari masjid dengan sahabat. Anian nak duduk dengan sahabat, ikut berperang dengan sahabat. Anak Nabi yang menyendiri. Nyo tilai bulian nyo hanya empat Nabi kena Nabi tu khalut khusus. Jadi kurang kitab syarah hikam wate sira urang katruk puncak Allah kirim kembali orang yang ke untuk berbau dengan manusia rahmatan lahum, tuju ke rahmat ke manusia. Ini sosok Nabi beda dengan wali. Wali kadang-kadang hati katnya hanjit bacut mengganggu. Kakaknya main diri. Nabi orang nak dua dimensi. Yang manusia ajit berbaur, di sisi lain hati katnya tetap daim kepada Allah. Hana iltifat kepada manusia. Manusia berapa? Dia hanjit. Dia tengah tabalah syait dah hanjit dalam zikir. Bangka ada fokus ke syait, hana le fokus ke zikir, banda fokus ke zikir, hana pu balah. Dia tetap menyertai balah WhatsApp orang piyo zikir le balahnya. Nyan manda dia belum bisa udip dua sisi le. Jadi hana sama dengan Rasulullah manusia yang betul-betul kamil yang sempurna. Kami nyoba wali sering terjadi hal-hal lagi yo karena hana kamil lagi kamil Rasulullah. Pula mentang tahapan-tahapan bidayah kan permulaan. Wakadzalika al-qaulu fil ma'rifah, demikian juga ucapan pandangan tentang ma'rifah. Maka barang siapa yang mencari ma'rifah lil ma'rifah karena ma'rifah, faqad qala bisani, maka sungguh telah berkata ia dengan yang kedua. Artinya maksud inan miyotanyo tamita ma'rifah untuk mangat ma'rifah yang berarti golom bertauhid. Urang-urangkeun bistani berarti golom sabo, golom wahdah mentang yang kedua. Dia boleh ma'rifah Allah tapi untuk ma'rifah, tapi orang yang betul-betul ma'rifah Allah anale ke maksud untuk ma'rifah. Dia dah tuntut ma'rifah untuk ma'rifah yang berarti tanya golom wahdah mentang sani ke waqad qala bisani. Waman wajadaha, dan barang siapa mendapati akan makrifah kamisli alla yajidaha,
seperti bahwa tidak mendapati akannya makrifah. Tengok tetruk bak makrifah lagi hana tadupu kan makrifah. Bal yajid al ma'ruf biha, tetapi memperdapat akan yang dikenalkan dengan makrifah. Dan dikenalkan dengan makrifah ke Allah. Al ma'ruf bi makrifah Allah. Nanti orang yang ke makrifah Allah kan, hana kerasa ada ke makrifah. Tapi yang ditujukan ke Allah. Allah je makrifah orangnya. Hana dia pura ke makrifah. Kajian juga pegah lungnya kamu ke makrifah. Yang penting doa pegahnya kamu ke makrifah kalau makrifah. Orang makrifah bebut ya kan hana gitu pura ke makrifah, tapi yang berdapat ligatnya dengan hati nya adalah al ma'ruf biha, yang dimakrufkan dengan makrifah. Maka itulah orang-orang yang istamkana, yang telah tetap daripada hakikat sampai yang yakun al wasil. Maka lah hikam mengenai istilah as-sairin al-wasilin. As-sairin orang yang baru berjalan atau as-salikin. Asyid al-wasilin orang katru. Ini kalau mai pegaro katru tu garo katru apa buat syariat, apa yang semayang li, apa puasa li. Pegah kamu katru. Awak ron mentang buat syariat, anak tru ulam. Orang yang katru anak dia pura katru. Ingatnya kata makul lang ati ke al-ma'ruf itu Allah. Anak itu pura katru. Maka man talabal ma'rifah lil ma'rifah faqad qala bisani, mana qala bisanian lagi kena pegahnya tengok dalam wahdah dalam satu, mentang naik yang kedua berarti. Maka itulah orang yang tamakun pada hakikat sampai terhubungan dengan Allah, wahalla dan bertempat bihubuhah hubungan wahalla buhbuhata hadiratul qudus, dan gaknya berada di buhbuhanya wasat, pertengahan, dan gaknya berada di tengah-tengah hadirah kesucian. Hadirah kudus, hadirah kesucian. Mana kesucian orang yang hanale menoleh hati kepada selain Allah atau bertempat suci. Ada Allah pengantung-antung masjid yang kebenaran. Hana datang otat karena ada apa kan? Hana rasakan. Kakak tak imani mendampu yang pegah. Untuk ke nak berbeza le modali. Kita baca julen untuk berbeza kiban iman, kiban ilmu, kiban zuk. Nya orang yang katuk makam tauhidnya, makam kazuk yang dirasakan. Yang hana ada dengar ada orang yang pegah kan? Tak iman, tak kini. Inan lah kan? Fa in qulta, jika kamu bertanya, dan itu yang baik Mughazali, falima ukhtussat hadhil mukasyafah bihalil fana, kenapa dikhususkan akan ini tersingkap hal-hal gaib atau kasyaf dalam bahasa adanya dengan kondisi fana? Apakah ngebi ke kamu yang membambut ke? Kemudian dia kan nak yakin dah juga deh. Nak yakin tu ke broken kata gaib, menambah iman. Kupu pemecih orang yang kafana gebi kasyafnya. Dan yang gaib tabut dah sembuh hanam dia kemudian dia ke kasyafnya. Ma'lam, maka kita olehmu fi Mughazali anna hadhihi kisah yatulu fiha nadrun nadir. Bahawa sungguh ini itu cerita yang panjang padanya oleh pandangan orang yang mau memandang. Artinya nyan nyu tanik pegah panjang that. Panjang that cerita. Bahkan khusus kasyafnya dalam kondisi fana. Wadhalika walau panjang pegah si baca. Demikian idza ta'ammalta, apabila engkau mau merenungi lima tuqassir an tudrak kaunul hawas wa awarid nafsi wa syahwatiha jazibatan ila hadzal alam mahsus. Lam ya. Lam pulima. Lam. Idza ta'ammalta, apabila engkau mau merenungi lam tuqassir, niscaya kamu tidak akan membatasi diri daripada bahwa antudrik, bahwa kamu berdapat akan keadaan hawas dan sesuatu yang merintangi nafsu dan syahwatnya nafsu, jazibah, menggiring atau menarik kepada ini alam mahsus. Jadi menyota renungi bebut tanya sesuatu yang bisa dapat dapatnya kena yang ken dengan hawas tu, hawas indera. Mesti lagi yang contoh. Wate kira urang
katrip hana hubungan dengan tayo. Hana dah dapat alaman. Kena dalam perasaan batin dia ke tinggal tiga gayana dah kun bagau kadang tinggal kelung nah. Yang kan di debat le orang aja pada pu tinggal kerana berah orang. Nah. Ane kalat. Ane dengar. Ane combe. Ane sentuh. Ana. Dah seolah hai dalam batin kontak. Berarti watra nah sesuatu yang bisa tertipu kan melalui hawas. Jangan yang pernah tanya Imam Ghazali geba baca-baca lah acing menyonete merenungi kan Imam Ghazali baik ni batasi dra merumpuk sesuatunya dengan hawas dan yang diinginkan oleh syahwat keinginan dannya mentang. Yang adanya menggiring dannya kepada ini alam mahsus. Bata dih-dih tu sehingga tayah nadih anda rempak. Sedangkan kasyahnya kan gesingkap atayah nadih. Tu makna dia kata. Apabila kamu mau merenungi, ini saya dalam tukasir jangan kamu batasi diri taksir roken paneng kasrunkan paneng. Jangan kamu membatasi diri daripada bahawa kamu terdapat keadaan hawas dan pemantang yang merintangi nafsu dan syahwat nafsu. Hal keadaan jazibah menggiring kepada ini alam mahsus, alam yang bisa ditangkap oleh indera. Alam maksudnya alam zur wal ghurur, alam penuh kepalsuan dan tipuan. Dia rumpah-rumpah oleh pandangan mata, didengar oleh penyung, dirasa oleh lidah, disentuh oleh jarak, nyan memandum alam yang penuh kepalsuan. Keduanya alam kepalsuan. Tuan bebut. Walidzalika dan karena itu yuksyaf disingkapkan akan kebenaran yang sebenarnya dengan sebab mati. Maka le mati baru dia tak mandu hakikat. Menale dari nyawang dia mandu mentah amalan yang diterima oleh Allah, dan amalan yang ditolak oleh Allah. Tah hurung yang hotel audip dunia bertopeng dengan pura-pura agak melikat muka bebu melikat baik. Yang le mati dia mandu. Hanya dia bakal boleh. Dia akan mati. Le mati mandum tersingkap. Sebab orang kali matinya ka kelilang alam mahsus ka beda alam. Mentang alam mahsus. Mentang untuk tak rasakan sesuatu tak peduk balidah, untuk tak tupu rasa mamih atau hana, untuk tak sesuatu buduh ditangkap oleh mata al-mudrak bil basar hingga bandar sekat dengan mintih anda puatan terjadi beladih anda orang mati hana ada sekat le kai ben ada yang man kuburan ipat bandar ada getupu tayang anu empat di merdu tepu si sebab orang kali kalang mata kali dengan alam mahsur yang ka berpindah ke alam barzah. Barzah mentang anda pakai le hawas. Jadi hana le tersekat orang dalam sabuh detik yang sama dia kekalan anak ke yang berbeza. Na anak merdu, na anak singkil, na anak Kutacane, na anak Kuala Lumpur. Dalam sabuh detik, sabuh saat dia kalan. Jadi anjir dengan ada telefon anak merdu. Anjir telefon anak dia tu yang kerana teknologi kan, jet segala panggilan untuk badem-badem bawah. Dia baca-baca kan teknologi kan membuat tanya menambah iman. Ternyata ku yang kepegat oleh Allah kan jauh sebelum teknologi yang lahir sana. Tapi walau jet teknologi dalam tiga panggilan sama, tapi mandang nak keterbatasan sih. Itu contoh keterbatasan jet dia tanya tayak kunjung tiga tina ni tinggal Bali tabo, tinggal di Malaysia tabo. Dalam tiga truk tanya jet Kuala Lumpur pi benah, Bali pi benah anje. Paling tanya lepen tak ada Kuala Lumpur di malam, ingat apa tayak dia Bali dalam di malam. Dalam tabo detik yang sama, mungkin dia berada di dua tempat. Tapi orang punya alam arwah, alam arwahnya jet tiga kerja kan makna je yang tergua ba anak rumah merdu handa kala anak yang singkil kan tetap dia orang kali alam mahsus. Nyatanya lagi you fikir batang di Ghazali nyatanya kata akui itu baru pakan kasyahnya ba orang fana karena orang fananya orang yang kaji dengan hawas ana terikat ling hawas yang mudro dan rasali. Walidzalika dan karena itu disingkapkan akan kebenaran hakikat sarih kejelasan kebenaran atau kebenaran yang jelas dalam mana idafah sifat bagi mausuf al-haq sarih kebenaran yang jelas dengan sebab mati. Maka baru mati yang di kebenaran yang jelas karena kabatu mendominasi oleh hawas dan mendominasi oleh khayalan-khayalan yang mendekatkan ianya khayalan dengan permukaan hati
kepada alam bawah. Jadi itanya yang mentaudib didominasi oleh hawas, dumpu guna hawas. Sehingga dia berah legop tari buta ule mana betul. Ya kan? Mangat haji kebi kurasa baca. Mana betul. Yang ada rasa mana betul. Yang tanda mendominasi hawas batanya. Saya mentaudib yang dominan batanya indra. Dumpu-dumpu harus diangguk oleh indra baru tak akui. Hana diangguk oleh indra tanya anda akui. Dan sering khayalat, tak khayal sesuatu yang cocok-cocok dengan nafsu tanya. Sehingga ada kejadian kakak mbak tarik patah. Jadi nak khayalan yang mendekatkan mualiyah ditauliyah kan. Tauliyahan diangkat. Makna munasabat mendekatkan dengan wajah hati kepada alam bawah. Kadang alam hati hendak tak sedangkan orang kasyafnya kepada alam hati kan ada alam gaib. Alam bawah yang dia kan. Fa in kasara angka sultanul hawas, maka jika telah taksir, mana taksir kata ledor hanali hilang. Maka jika telah taksir daripada kamu oleh mendominasi hawas dengan sebab tengut, yang baik-baik pegah ke mati le tengut sebab annam akhul maut. Manalah hadis bah tengutnya saudara mati. Tengut mentang. Maka jika taksir daripada kamu oleh mendominasi indera dengan sebab tengut, tuli'ta ditunjukkan akan kamu dengan sesuatu daripada gaib, ada kadar persiapan kamu dan menerima kamu dan himmah kamu. Tengut mentang ni kata benar saja. Dari tubuh mentang di nanti merdu. Tengut mentang kai Kuala Lumpur tanya. Yang baru tengut. Man bayang you rumah teh mensabor dunia. Broken je-gejak lah mana dak bahasa je. Tengut mentang tanya ka bisa berpindah ke alam-alam lain padahal posisi tanya hana bergerak baksud. Jadi anjek kehidupan dia pegah tu'radu a'malul karabat li ahlihi wa penampakkan li abihi wali ummihi deh walidihi macam-macam lah ibarat je. Penampak bina perbuatan baik dan buruk kerabat kepada mayit, orang mayit yang dalam kubur. Yang kepedahnya baik dah fikir kita musom mengambil dia kenapa musom. Katanya landengan duho tuk dajak dia tak melumpur. Yang menurut persiapan nayo dan menurut diterima dengan Tuhan dan himmah. Walakin bimisalin yahtad ila ta'bir. Tetapi dengan gambaran yang butuh kepada ungkapan. Artinya apa yang dia lalumpurnya yang hanya gambaran sehingga payah takbir. Lempur ulit leuli, lempur pu mesir belun macam-macam lah lempur. Nyatanya handih langsung. Tapi yang misalnya gambaran. Lempur ke gambaran. Sehingga payah takbir, nak takbir ru'ya, takbir mimpi. Yang orang yang ahli lam dia yang takbir lempur. Tak jauh bagaknya ni lu lempur benar-benar. Yang puatra. Berhati nyo tanda lagi ceritanya. Lagi cerita Rabi' Al-Muradi gelempur rukun Nabi Adam meninggal. Dan yang orang pakan Nabi Adamnya wa'allamal asma'a kullaha wa'allamal adama asma'a kullaha. Di lempur Nabi Adam hakikat di lempur orang malim. Mana tu je? Lempur orang Nabi Adamnya misal tamsilan. Nabi Adam Nabi yang paling sempurna di Allah. Berarti yang lempur Nabi Adam meninggal, yang orang malim yang hati boleh meninggal. Bukan lempur orangnya meninggal Imam Syafi'i. Jadi murid Imam Syafi'i lempur Nabi Adam meninggal. Karena Nabi Adamnya simbol orang malim kan agaknya wa alamal adama kullaha wa alamal adama wa alamal kan? Wa allama adama al asma'a kullaha. Asma'a apa al asma'a? Bukan dengan Quran ni. Orang kata tanya orang ragu. Jadi Allah gepurno ke Nabi Adam al asma' ni. Asma' kan al asma'. Asma' kullaha. Bina nama-nama. Jadi makna bimisal ini dalam lempurnya kan dia langsung nyata. Dia misal gambaran. Bila kita ulah-ulah dia tajak sebuah tempat. Tiba-tiba terjadi banjir. Kan misal mendung. Tapi untuk tak nak tepu hakikat, payah takbir. Kaya nak surah takbir lempur.
yang dia lang masa dengun, nya dia lang masa alam roh kalimati yang dapat tak pilih. Jadi hana lang kubuh hana urang tak bil lempo hana. Yang kamu etnan mandang kata kuina le kajenan untuk menambah keimanan dayo yang tak ingkari dah panena kaca-kaca yang hanggebi na buraukeun. Wa ma indi annaka lam tusadif min nafsika ru'ya sadika. Menurut lun Khimudali, wa ma indi apa yang ada di silun menurut lun kalian annaka urang drone lam tusadif hana pernah nerumpak daripada urang drone akan lumpuh yang betul. Italakta yang bisa diprediksi dengan lumpuh betulnya ada perkara yang akan datang ke. Menurut kalian tang melumpuh betul hantam, hantam lumpuh. Paling nak lumpuh bawa lejin. Yang bukan lima tadi. Lakinnal khayal la yaftar fin nom. Wa in rakadatil hawas. Tetapi khayalan hana pernah lemah, pernah kosong atau lemah dalam tengah. Walaupun kondisi hawas dalam keadaan rakada lawan jara, rakit ma'ur rakit itu deng kondisi tenang. Walau tenanglah hawas. Khayalannya dalam tengok sabina. Khayalannya berarti kan sesuatu yang pasti. Walaupun kondisi tenang, indra tanya kata enggak tenang, mata kadepit, punyung ana dia dengar li urang berhabai samping. Di kondisi hawasnya kata tenang, tapi khayalan tetap nahan lemah. Maka karena demikian lemahlah ittila'. Jadi ittila'nya nampak sesuatu atau pengetahuan sesuatu dalam tengut tak depu tapi lemah. Hana berat tak depu lagi batai jaga. Wala yakhlu dah hana sunyi min syaubil misal daripada menjampu dengan gambaran-gambaran lain kenduh yang nyata. Yang maksud benar akan terjadi orang meninggal tapi yang tak lempau Nabi Adam menang gambaran di contoh-contoh lain lam yang tak lempau mesti lagi contoh umat nah lempau umat mudah rezeki lah nak tengok mana lempau atau lempau red billion kena jata lempau red billion mati akan mesirau rinang hamil tu lempau red billion lalemu mati anaknya nak kanjuk ke sirau tokoh besar ya ulama raya yang sering nandung dengar yang lempau misal gambaran ni kan lempau je anak yang malim kemudian nyata kan zero rinang dengan hamil lempau kan anak yang malim tapi kan lempau kan red billion lalu mungaknya yang mi orang nampung kan wata red billion ternyata enggak anak dengan yang gandung suatu saat akan je ke laksana belian memberi hidayah kepada orang lain, menerangi orang lain. Jadi hana lemah itila'ji kita tipu puatra tanyan han langsung perlai kepada takbir. Dah hana sunyi min syaubil misal mujampu han nyata, mujampu-jampu orang lain. Nyai le gambaran ji. Mionyan kata kuina berarti na kondisi tertentu hanya bisa memahami hal-hal yang akan terjadi ukur melalui lempau. Walau hana jelas sejelas-jelas ji. Yang ini kata kui baru peik tu bacutut. Fa amal fana, adapun kondisi fana maka itu ibarat min halatin. Itu ungkapan dari satu kondisi tarkadu fi hal hawas yang tenang dalamnya kondisi tersebut oleh indera dan tidak aktif. Dan reda dalamnya kondisi tersebut oleh khayalan dan tidak yushawis mengganggu yang khayalan. Yang khayalan kan mengganggu tapi khayalannya amrun wahmi ya kelang ilmu balaghah. Amrun wahmi tapi fikir sesuatu yang hana pasti mentang asumsi. Yang khayalan itu. Dia tanya mesti anda dijut tubiat malam ya kena hantu kan pasti kalau mata. Hana pipa hantu amrun wahmi ke. Sabo amrun yang tak perkirakan tapi ji ana wujud secara zahir dia tanya orang tu hantu yang kan amrun wahmi lauditnya kalau khayalan-khayalan lagi yang tu amrun wahmi lagi yang jadi waktu dia kata makam fana hanale aktif indra dan kareda khayalan nayo hanale je ipu wihu tanya fa in baqiyat fil khayal baqiyah maghlubah maka jika tersisa dalam khayal oleh satu yang tersisa yang menguasai, yang dikuasai, niscaya lam yu'assir, tidak memberi bekas ia.
kecuali fi muhakatin ma yatajalla min alam kudus, pada menggambarkan apa yang nampak daripada alam kudus. Kira urang mate kala makam fana menyona sabuh mentang khayalan yang dikuasai baganyan mentang tersisa nyo lam yasir han memberi bekas sabuh khayalannya yang bakiyah beno, kecuali iganyan ka mampu gegambarkan apa yang nampak dalam hati ganyan daripada alam kudus, alam suci, sehingga menjelma para nabi, malaikat dan roh-roh yang mukaddasah dalam kawalib khayal, imajinasi khayalan ganyan. Jadi dikatakan alam malaikat, alam para nabi, alam roh. Wa hadhihi umurun, maka ini beberapa perkara yang nabbahtu saya kemukakan ke Imam Ghazali, lun tambih lun ingat dia artinya perkara tersebut supaya adalah kamu itu mutasyawikan, merasa rindu atau terdorong kepada bahwa adalah kamu jadi termasuk ahli dzuk, orang yang memiliki indera batin baginya. Jadi keberahnya oleh Imam Ghazali kepadanya sangat tertarik berjaya ke ahli dzuk. Sampai hana rencana peiklah mentandu aglah-aglah set. Fa ilam takun haitim je ke ahli dzuk. Ahli dzuknya orang yang kamu memiliki indera batin yang kuat. Maka adalah kamu min ahli ilmi biha, orang yang memiliki ilmu dengannya perkara-perkara benar. Haitim tid fa min ahli iman biha, jika tidak ada kamu daripada ahli ilmu maka adalah kamu ahli iman dengannya perkara-perkara benar. Man beda antara iman dengan ilmu, gemir sebuah ayat, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah akan angkat orang-orang beriman daripada kalian dan yang diberikan ilmu akan beberapa tingkatan. Haitim juga ahli dzuk minimal ahli ilmu. Haitim ahli ilmu minimal ahli iman. Yang baik uyubnya dalam. Wa iyyaka, dan jangan sekali-kali jauhilah andakuna minal mungkirin, bahwa adalah kamu termasuk orang yang mengingkari baginya perkara-perkara benar. Fatal kal azab syadid, maka kamu akan mendapat azab yang pedih. Idza, ketika disingkapkan akan kamu, id kusyifta, dengan kebenaran ketika sakaratul maut. Allazi kunta minhu tahid, sakaratul maut yang adalah kamu daripada yang sakaratul maut itu kamu takuti. Dan dikatakan bagi kamu laka kunta fi ghaflatin min hadza, sungguh adalah kamu dahulu sebelum mati dalam kelalaian daripada ini. Fakasyafna anka ghita'aka, maka orangnya kamu buka daripada kamu akan tutupan kamu. Fabasaruka al-yawma hadid, maka penglihatan kamu pada hari ini amat tajam. Jadi mendatangnya tak ingkari hal-hal gaib, kelebut terbang azab kubur tak ingkari. Tuba malik maut tak ingkari. Baca tangan baru dia, hotel kadir ika mata dia, dia katruk. Pagejak katruk melemah bertanya baru digepak. Kenapa roh balik? Taubat anak makna li, katruk pasal karatul maut. Kepingat dari Mu'adzali. Haitim yakin hana upu, tapi baik sampai ingkar. Hana terasa hana upu, tapi baik sampai tak ingkar. Ada ajib berterasa, hantuk tingkar rasa en ilmu, hantuk ilmu en iman, dikurung-kurung iman, yang baik ingkar. Ada masuk ingkar karamah-karamah, baik tak ingkar. Wah, haitim yakin, baik tak puji-puji mentang. Han yakin ni karamat, yang baik tak pubruk urungnya. Ilung haitim tad prokun gap ati tu. Hai, mungkin boleh jadi. Ini mentang haitim tak gap ati tu. Hai, boleh jadi kadang kau perlu lebih oleh Allah nak tahu. Nak gaji tengok yang baik saya ingkari. Wa'lam, ketahui olehmu bahawa sungguh iman, ilmu dan zuk, yang penting. Itu lebuh derajat yang mutabaidah. Iman, ilmu, zuk. Zuknya rasa. Gaji yang sering kalam-kalam ulama tasawuf yang kadang-kadang pahami oleh orang awam bisa menyesatkan, yang kalam-kalam orang yang katuk tingkat zuk. Maka kena tahu zabil dalam tasawuf mayakunu dzauqiyan la yastaqimu ibaratuhu bil maqal. Bil maqal mana ibaratnya? Sesuatu yang merupakan zauqinya yang dirasakan, hana lurus, hana istiqamah, menyata ungkapkan dengan perkataan. Hanya tak ungkapkan dengan narasi, dengan kata. Banyak tak gerasa. Ya tak gerasakan, tak ungkap dengan kata, sama. Lagi maksud dana idanya dan nikmat yang mentang galak ke bon-bon lah. Ikupi ya warna hitam. Tengok batanya kiban mangat kupian. Itu lah nikmat, itu khayal kiban mangat. Paling ujung-ujung takun lah guys, singgah lah tekar ayu kata orang kurung.
Dia kata ya kata gerak ke. Jadi iman, ilmu dan zuk rasanya nalai bawah tingkatan yang berjauhan. Buat contoh memang mudah tak dapat pahami. Buat contoh Imam Ghazali fa innal innin, yang inin balik kena anin. Ininnya man la yatin nisa ajizan au karhan. Orang yang hana bisa gewatak urinang bukan karena lemah atau karena terpaksa. Orang terpaksa lagi orang gepu jodoh hakim galak. Maknanya nak urinang yang galak draw ke, hang galak ke urinang yang karena memang gepu jodoh terpaksa. Yang itu beda dengan yang nak galak dia ininya kan important karena penyakit tu. Ini dalam bahasa Arab orang hana kemampuan untuk jima bukan karena lemah, karena umur ke Tuhan atau karena penyakitan atau karena faktor keterpaksaan. Jadi orang yang impoten umpamanya ditasawurkan, dimungkinkan ditasawurkan ayusaddiq bahwa membenar ia orang impoten biwujudi syahwatil wika' li ghairi, dengan ada syahwat jima bagi lainnya. Di sini orang yang hanya pernah gerasa jima. Ibu alego mangat jima, nak ibateh yang secara umum kan. Tapi na kemungkinan na potensi kegepatih. Gimana cara kegepatih? Yang mana yutasawar ayusaddiq, kita sedek dengan wujud syahwat wika' bagi orang lain. Bi ayat kebal dengan bawa geterimang informasi lazat jima daripada orang yang gepu bagus akan dan orang impoten dengannya orang dah nak getuh mah akannya orangnya dengan bohong. Gedengar bak orang yang yakin katnya. Coba goreng atau tungku yang hantam ke bercanda katnya, hantam ke pengut ke. Yang gebate, pinyor lain berah bate. Belum uji berah bate. Sering tak imu keran, sering tak imu candang tu. Pinyoran berah bate kan ada hantam bercanda. Yang berarti kan nama tasawur orang impotennya gebenarkan lazat jima. Yang wate gebenarnya pu posisi katnya. Kan ilmu iman, apa buka? Wadalika iman. Yang ke iman? Tanya yang kata taslim ke ulama, taslim ke musannif, Imam Ghazali buka. Mungkin ada taslim. Imam Ghazali buka dalam kitab taslim. Tapi dia hanya ada kiban kaca, kiban panayan. Yang iman ke? Tanya mendakan iman dalam ilmu. Ulam yazuk mendang jauh. Sama lagi orang impoten yakin ke bahawa menjimaknya adalah salah satu hasrat syahwat benar, keinginan syahwatnya. Dasar gerumpa informasi dari orang yang gepujrohdan, gepatih pun yang pegang. Yang lagi akan iman. Kemudian orang impotennya mungkin di derajat ilmu. Ya derajat zuk mana mungkin. Ya hana alat ngerasa, bang ngerasa. Wa itasawwar dan digambarkan bahwa ayya'lam bil burhan, bahwa mengetahui ianya orang impoten dengan dasar bukti akan wujudnya wika bagi lainnya, yang menyoga ilustrasikan dengan dasar bukti nyokakeun ilmu. Kiban cara gebuktikan dengan hana alat ngebukti untuk membukti sesuatu nama cih harus langsung. Dengan cara kiyah kan analogi. Maka dia kan dalam ilmu mantik burhannya kena tajribah, nama susah, na pekan awaliyat, na macam-macam lah kalau kita buat dalam mantik. Sabuh alat pembuktian di kias. Apa wa ma'khaduhu, referensi atau sumber orang buta benar orang pun buta, orang impoten itu kias ga analogi. Ayandur kiban cara analogi bahawa perhati le orang buta kepada syahwat yang bagi makanan umpamanya. Tapi orang buta bahawa perhati le orang impoten kepada syahwat yang bagi makanan umpamanya. Jadi cara dapurno orang impoten mangat jima datangnya bagaknya ten baju kuih na mangat. Nanti kuih di mangat sih. Jadi boleh tak angguk bagaknya nyan nak kuih mangat. Sesuatu yang mangatnya kan syahwat, diinginkan le nafsunya syahwat. Menansi dia digekiah kan. Ti orang impoten
gedepu mangat jima hanya dua buah level iman dengan level ilmu. Tapi level zu hantro. Ya level iman diyakini karena informasi diterima dari orang yang yakin kan. Punya level ilmu le orang yang peyakin ganyan geba ge ilustrasikan bak ganyan bahwa lazat jimaknya sama lagi lazat kemakanan. Bagian kan impoten mana tapi makanan babah kan hana impoten. Bagian kan normal jika rasa geturi dah mangan, geturi dah yang lembut kuih, geturi dah makanan yang fit, dah makanan yang masin, dah makanan yang mameh, dah makanan yang sedap geturi. Jadi tak ilustrasikan bagian yang kelagi ni rasa mangat makanan-makanannya, yang kemudian mangat je. Yang berarti level ilmu yang dua tu, iman dan ilmu. Level pengetahuannya yang iman dan ilmu. Untuk zuk hai maka gekias le urang impoten muno dengannya syahwat makanan akan syahwat jima. Wa kullu dzalik ba'in an idraki hakikati syahwat, dan memandum demikian iman dan ilmu itu masih jauh daripada menjangkau hakikat syahwat dengan wujudnya syahwat baginya urang impoten. Yang natuk dalam hakikat. Maka menyo pada kekibal yang mana hakikat. Buat contohnya ju. Urang kalau mengkahwin bertuk hakikat jima. Yang mantang dengar-dengar cerita gop yang kalau kahwin, yang berarti menyo yakin ke atau orang yang pegahnya mantang yang iman. Menyo nak sedikit ilustrasi baganyan gebanding dengan pulain yang katui tingkat ilmu ke. Yang hana ilustrasi diterima mentah-mentah, ganggu mentah-mentah mantang tingkat iman. Yang mantang contoh. Dah hakikat mana hakikat? Angku menyo orang berokan dengar-dengar mengat jimaknya kalau kahwin mesti. Kalau kahwin memang ketika katui hakikat. Di pegah-pegah legop itu orang gelondok hakikat. Pu hakikat ni yang hakikat je mak katruk mah. Anak-anak kena pulam. Pu hakikat yang dalam tu. Belum kahwin yang orang katruk hakikat sih. Tapi hakikat je mak. Buat contoh lah ilmu le modali ni sebab broken ina mangak kita kan di sering analogi di dekatkan pikiran dia. Maka dalikal marad demikian juga sakit, penyakit yang arifuhul ami as-sahih. Didepu akannya penyakit oleh orang awam, mana amino yang kan doktor, yang kan medis, yang tengah sehat, dan imani dengannya. Yang kalau kena kanker, pakai puji oleh Allah. Tapi kan dapat nak kankernya. Dia nak tak mai orang sik tu, yang mubat gede bandar kan. Dia almarhum orang sik tu yang berkan nak pernah tamai pegah penyakit ginjal, dia operasi ginjal, dipelemah dalam nabatai dalam ginjal, yang hasil X-ray dalam hasil MRI, macam-macam lah. Tak imani lah dia orang lehat. Tengok sakit ana tapu ana tapi tak imani. Tapi kalau rasa karena kalau genang yakin iman. Di sakit le orang awam le yang kan ahli medis dan mantang sehat bugar geimani, diyakini bahwa penyakit. Dan ditepu akan penyakit bunuh oleh doktor yang sedang sehat, yang masih sehat dengan dasarkan burhan. Dalil atau bukti hujah dan dianya itu ilmu. Jadi nyo tentang penyakit, nyo tanya yang kan doktor, nyo iman. Tapi nyo ahli kedokteran atau pakar kan, pakar yang kait tingkatan level ilmu. Wa man lam yasir maridan, dan orang yang tidak pernah jadi itu orang sakit, niscaya tidak hasil baginya oleh zuk. Dan nyo hana pernah terasakan je ke orang sakit dalam nazuk. Cerita legop kiban sengsara urang kenang asma, susah malam hitim tengut. Ya ada bayang kan dia boleh nafas biasa mentah ana mudun. Ana mudun boleh nafas. Tertarik je, terpelih je, tertarik je, terpelih je, terputun diat je. Tapi orang yang kat asma kan garat boleh nafas. Ya ada orang ada rasa. Lagi mesti dia masa Covid, anda betul kan ada rasa kadang-kadang orang yang gak rasanya gak payah dalam ruangan tertentu, payah benar alat bantu pernafasan. Jadi orang yang katruk makam tu kan. Maka demikian juga pandangan tentang masalah fana dalam tauhid. Fana dalam tauhid, getulih dalam kitab nah. Tapi tanya, mio dah batih iman. Mio nak buktikan yang lain yang kait tingkat ilmu becut. Yang hana batih ke iman tu. Mio zu alam. Mesti contoh pembuktian nak takiyah gilum biasa lembu pegah kana. Ada saat tanya pikiran terbeban dengan tabuh masalah. Karam lah masalahnya yang tapi terfikir lah oleh tinggal ihoi le ulun samping anak teteh. Lian kadang-kadang pada tahu salah
kalah wait buat timpang nah kan. Jaga nah tanya dengan fana. Mana trivia saja. Fana mungkin pada detik nah. Hingga kasalah nah hana terbayang nah kalewat galon-galon ni dia nah dah. Kalewat timpang dah jah hana ru tawit hana tuk rumah. Kan dah bantah lembak go. Dah bantah bak go panina rokun panina lewat timpang yang mentelika dah kelewat. Belum pernah tiga teman telunjak tu dengan abu. Katanya masalah-masalah yang berat membebani abu. Sering galon long mai motor tayang katuk mentampang dua. Kau pun lewat panina apa? Tengok nak beban dalam fikiran. Pernah sembahyang luhur merakaat. Yang jihna tanya mandu. Ada tira ulama tak tetap jihna saat-saat kadang-kadang terbuntu pikiran na yo. Angin tengok fana. Ini tim ke fana. Tinggal tak kias mentang. Nyam yo kana kias sekian nya kan ilmu. Ya hana nya iman tok. Kita baca kitab Ihya cerita tentang fana, yakin kana yang pegah ulama, kana yang pegah Imam Ghazali nya iman. Tapi yo nata analogi tak banding dengan dalam lain yang kait tingkat ilmu. Bertarasa le baru zuk. Gezuknya hana tanya hana terasa fana yang giban. Fazuk musyahadah, maka zuk itu musyahadah, penyaksian langsung. Kau yang saksikan hati kan mata li. Wal ilmu kias, yang ilmunya analogi kias, iman kabul bi husnidzan, terima dengan prasangka baik beserta terlepas daripada kecurigaan. Baikna keraguan. Amnya tak terima pun yang keperah oleh ulama, tak tepis keraguan yang iman itu. Nya kana tak pegak kias, nya kan ilmu. Nya hana nya mentang iman. Nya hana kias mentang iman. Pajan merujuk ke zuk bekah terasakan bibut. Nya saran mu tadi dia fight tahid, maka nemu sungguh-sungguh bahwa biji drone termasuk ahli musyahadah. Laisal khabar kal muayyana, tidaklah kabar mewakili sebuah kenyataan. Ja betul kalau mediu. Hanya berapa tok. Hana truk ron lom, pulai betul bujuk ke ahli zuk. Mari mancara je ahli zuk. Cara untuk je ke ahli zuk harus lewati le 15 buah makam baru tumak ninah dia. Makamnya pun le makam taubat. Alian taqwa, intisal awamir dinabun nawahi, alian istiqamah. Alian baru khuf, raja, tawakal, taslim, ridha, mahabbah. Dia terakhir tumak ninah. Baru guhilallah ya ayuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Ya ayatnya guhil dia orang pun dulu kan. Orang pun dulu dah mau taubat baru belum yang nak mana taubat kan taubat. Baru mana taubat dah mau dulu. Guhil je le mursi lang dulu ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Jadi tumak ninah kan pajan tingkatan oleh kata lalui makam-makam, dia makam zuhud, makam wara. Nah imam belah bawah makam kerana na jadatan maklum ni boleh lumacah no. Nampak tingkatan spiritual ataupun maqamat. Pertama taubat. Ilmu yang kalau tamang la makam. Ilmu kalau nyebut imam latun yang bekal ke. Zadun bekal. Dia dah buat imam latun tapi dah taubat nah, sebab jid orang malim palih. Ya betul. Kan malim, pi palih ku palih je. Dia orang malim bah pasal. Jadi ilmunya bekal kan. Waktu yang kamlai berjalan, mana berjalan rohani katnya. Yang berarti ka pun nilai ke awali pintu pertama taubat. Yang baca kitab risalah Imam Qushairi, ide kan manzil. Manzilnya tempat persinggahan. Jadi awal manzil tempat persinggahan pertama tanya berjalan mendekatkan diri pada Allah, taubat. Tetap taubat melalui pintu taubat. Taubatnya digambarkan dalam kitab Hikam lagi ibarat junub. Orang junub menjadi ke masjid. Orang dalam taubat hana tahu yang hadrah Allah. Maka pintu pertama untuk mendekat diri ke hadrah Allah, hadrah suci, harus membersihkan diri dengan cara bertaubat. Pintu makam pertama taubat, makam kedua takwa, jaga diri pada perbuatan dosa, jalan perintah Allah, jadi larangan, imtisal awamir, ijtinabun nawahi. Makam gelek istiqamah, berkonsisten, tak ikuti ajaran Rasulullah, baik ucapan, perbuatan maupun sikap udip tanya. Yang baru istiqamah kan.
Sebab itu orang boleh jadi kan karena takwa api nak sekamah. Takwa yang ditiru kali mesti adapun takwa kan dari segi perbuatan tu, perkataan hana, atau perkataan tu, perbuatan hana, sikap hana. Puna makam kelih rasa takut khuf, makam ke-4 raja, makam ke-6 sabar, makam ke-7 syukur, makam ke-8 wara, makam ke-9 zuhud, makam ke-10 tawakal, makam ke-11 ridha, makam 12 taslim, makam 15 ikhlas, makam ke-14 jujur, makam ke-15 baru tumanina. Apa beda makam dengan ahwal? Makam jamak maqamat, hal jamak ahwal. Menyo makam muktasab, jita usaha. Agai juga pandu na instrumen instruktur kitanya untuk berjalan menuju ke makam mursyid. Mursyidnya ke instruktur. Irisat le gore nyerona tobat le. Nanti ke tingkat yang baju nyerona jaga makanan baik baju yang haram dan syubhat. Warak dia baik dalam nikahnya ubi kadar hajat mentang. Wala yang halal baik timpan yang kazuhud. Jadi makamat-makamatnya muktasab. Adapun ahwal atau hal nya gekeun mauhibah. Mauhibahnya dari bila Allah hanya dah usaha. Kita pegang contoh tanya ada berangkat merdu tajau Bandar Aceh. Pada mbah stasiun naik ipiu motor. Surah Jamun ni orang jak langsung. Jamun kena piu-piu. Dari merdu mesti nak piu Figli. Nak piu Sare, piu Lamaru baru tu bandar. Yang berarti makamat. Makamat Figli, makam Sare, makam Lamaru baru tu Bandar Aceh. Makamnya je dah usaha, dah berjalan ni, dah berjalan. Sebenarnya dah usaha, ilmu kana. Usaha dia dah minta taubat. Ane dah usaha dah berjanji baru dia akan bertakwa. Yang kan bisa dah usaha. Dia dah titi jalan kan. Tapi menyohal ini pemberian Allah. Contoh hal dalam istilah tasawuf, fana yang hal, zuk hal, bastu hal, qabdu hal, unsu hal, wahsyah hal. Le istilah hal. Mana unsu merasa dekat dengan Allah, merasa mesra dengan Allah sehingga pada orang kan mesra dengan Allah, hal mesra le dengan yang kan Allah. Nyan ilung nalung galan telung jajak lung ya ziarah ulul wanangro am sitiro ulama-ulama yang ka betul-betul udip buat nyan dedikasikan untuk ibadat ke Allah tu. Yang taduk mentang trip-trip ya awak tu. Betul. Kita yang hal baqiyah hajat ilayah nak mentang hajat lu anak yang lebih di. Tengok anak ada terus jamai kan galak dah duduk di trip lah. Duduk di trip dah berhabar. Tengok mentang nyaman dengan urang. Yang orang enggak betul-betul makam lagi kan nyaman dengan Allah kan. Dia orang lain mengganggu kan penuhi hajat umat. Nah mungkin hang penuhi kan tapi sekedar hajat. Habisnya hang enggak duduk di trip yang budak berhabar dah penting. Jadi nama makam unsu. Jadi yang boleh nak pegah atanya ji na yang jita ubnul buat contoh perbandingan le. Sigli Sare Lamaru nyan makam. Ahwal teban berangkat kampung ron senang. Duduk tok lawah kena jalan mudah-mudah mabuk. Amumang nayan tu buat pingsan. Ya kan? Hanya bantu daerah Mzubinih Laut, pemandangan lagak senang, happy, gembira ke dengan sang mulai-mulai demokrasi belakang gelah. Yang kan ahwal kan, ahwal. Orang yang berjalan mendekatkan diri kepada Allah, nasihat yang rasa beda. Lagi tanya jalan perjalanan dunia. Nah, terasa ahwalnya kan hanya dah cipta. Dia dah cipta roh tiba mabuk lama tu hanya. Dia dah cipta tanya masa berpingsan lama tu hanya. Dia truk keroh tanya. Mendajak bahan apa dalam perjalanan, rintangan segala macam. Kadang-kadang tak membuat tanya mumang, pusing, mutah. Jadi beda ahwal dengan makam. Kalau istilah tasawuf sering disebut makam dan hal. Ini beda-beda dua. Kalau kembali ke dalam, maka berahli Ghazali nemu sungguh-sungguh bahawa drone berjuk ke ahli musyahadah. Yang mereka kaji ke ahli musyahadah tengah nak payah berahli ke Ghazali kerana sagron. Falaisal khabar kal muayyana. Pegah habar nak sama lagi kalian. Ini bahasa yang tadi orang kun laisal khabar kal iyan. Ini berarti beda redaksi ke. Falaisal khabar kal muayyana. Tidaklah kabar mewakili sebuah kenyataan atau kejadian sebenarnya. Lebih habis dah cerita akiban
Perokeun lazat jima ba urang yang dalam kawin, yo jong ngendakeun dengan kai kam kawin le. Ha udah bergali tengok ke ugrok. Yang mana laisal kabar kal muayana. Kabehnya. Nyan mate lagi nyan ada pula dengan ada bab zikir. Ya namohon dia. Yang kabrat hak go zikir dan sangka zikirnya segala-galanya kali. Nah, Pak Inggulta, jika kamu bertanya faqad adzamta amrad zikir, maka sungguh telah engkau besar-besarkan wahai Imam Ghazali akan perkara zikir. Yang lagi pegahnya tentang zikirnya ka satu-satunya amalan untuk sirara urang betul-betul tauhid yang sebenarnya, sehingga kan berkaram hanyut dalam al-madhkur. Yang nak tanya macam baron hal huwa afdal am qiraatul Quran? Zikir lebih utama atau baca Quran? Nah, dengan sering muncul dalam masyarakat. Sogat dah baca Quran dengku mendam zikir. Fa'lam maka ketahui olehmu fi Ghazali anna qiraatul Quran afdal li khalqi kullihim. Baca Qurannya paling utama bagi makhluk memandum. Kecuali hanali memandum, mana memandum secara umum. Secara umum baca Qurannya paling utama amalan. Malah nahaba Imam Ahmad bin Hanbal mata kitanya yang ba Allah la mimpi kan. Dah yang paling afdal ibadat kerana untuk mendekatkan diri kepada Rona bikalami dengan kalam lun. Mana kalam lun ke Quran. Ketika limu Ahmad bin Hanbal bi fahmin wa bi ghairi fahmin. Oleh Allah bi fahmin wa bi ghairi fahmin. Bu mufhum buhana mufhum tetap Al-Quran adalah ibadat paling utama, ibadat sunat yang fardu. Jadi nah jawaban Pak Ghazali, Al-Quran, baca Qurannya paling utama bagi makhluk secara umum. Kecuali yang hanali utama Al-Quran secara umum. Az-zahib ilallah, orang yang berjalan mendekatkan diri kepada Allah. Dan dianya Al-Quran paling utama bagi zahib kepada Allah pada awal, pada seluruh kondisi-kondisi permulaan. Dan pada sebahagian kondisi-kondisinya si zahib pada akhir. Jadi dalam tasawuf naik istilah bidayah, naik istilah nihayah. Bidayah hangga orang salikin atau wasilin atau orang sairin. Nihayah orang yang kawasilin kata. Orang yang makam wasilin nyokan sabi-sabi gak baca Quran. Tapi orang yang mentang makam bidayah baru sair berjalan atau baru salik nyogaknya mandum awal yang gak baca Quran. Enggak bertanya-tanya lah boleh tengok. Pernah jawab ke? Jadi baca julai. Bahkan menyo Al-Quran secara umum menyo ke orang yang zahib, yang kan zahib manusia secara umum lebih baik ke Quran. Menyo ke zahib, hana selamanya agak Quran. Nyo tak ada jawab. Jadi orang awam nanya ni jawab. Nyo merona orang awam mantang lebih fokus kepada selain ibadat ni jaga yang wajib-wajib tu nyo berarti zikir yang ke baca Quran. Baik ke baca Quran. Tapi yang orang yang ka fokus untuk mendekat diri kepada Allah nyo gaknya tidak selamanya gak baca Quran. Nyo gaknya mendan tahap bidayah nyo gak baca Quran. Tapi nyo gaknya dalam tahap nihayah nyo na wate-wate tertentu gak zikir. Juga penjelasan Imam Ghazali karena Al-Quran dianya Al-Quran itu mencakup arti berbagai macam ma'arif, pengetahuan, kondisi dan petunjuk kepada jalan. Al-Qurannya kena hikmat, na mau'izah, na kisah cerita-cerita umat awal yang dia cakap ibarat, na hukum. Jadi Al-Qurannya letak isi dalam ni, kan hukum. Malah punya ayat ahkam cuma martubah. Jadi yang selain ayat ahkam lebih le mau'izah, lebih le cerita umat-umat zaman, lebih le persoalan gaib, lagi masalah akidah tentang syurga, neraka dan azab dan sebagainya. Jadi Al-Qurannya letak bercampur dia, kayak gulai rampau saja. Jadi lepu dalam, kan lepu. Dia kata lepu, punya orang katruk kepada hadrah Allah, wasilin, membaca Al-Quran dalam kondisi tertentu, membuat gaknya terpental liket. Sebab bang baca ayat tentang nikmat Allah ke penduduk surga, dibayang yang nikmat dan surga. Sedangkan punya orang berzikir yang katruk, hati kan menyatu. Hanali ingat kepada yang kan Allah. Bang baca ayat Quran kat ingat dalam yang kan Allah. Keberhasilan bidadari, keberhasilan nikmat dan surga. Yang maka orang nihayah naga baca Quran, gak berzikir.
Tapi nyatanya untuk tambah keyakinan, untuk membuat yang senang, belum datim tadabbur, tahayati, dia baca Quran, jaga baca Quran. Di menan penedu. Maka fadamal abdu, maka senantiasa, selama senantiasa seorang hamba itu berhajat kepada membersih akhlak, menghasilkan makrifah, maka Quran lebih aula bagi dengannya. Nanti anda baca tentang ancaman-ancaman ke orang yang bermaksiat kan? Kaik dah pegelih becut akhlak lah dia tanya. Atau dah baca nan sejarah Nabi-Nabi zaman. Atau dah baca nan tentang azab orang-orang yang murka ke Allah. Dah pegelih penyakit-penyakit hati batanya. Yang penting boleh katanya yang Quran lebih baca. Fa in jawaza dzalika, maka jika telah melampaui ianya si hamba dan telah dikuasai oleh zikir di atas hatinya, bihaisu yurtajalahu, dengan bahawa telah diharapkan baginya seorang hamba bahawa mencapai ianya hamba membawaki ni dengannya zikir, dengan membawa dengannya zikir oleh demikian hamba membawa kepada hanyut. Dia tanya gara-gara menzikir hanyut dalam mengingat Allah tu dua ke yang lain lah yang menyo lagi nyan katuk tingkatan pemuda wa matut zikir au labih, continue berzikir lebih aula dengannya. Jadi baca Quran lebih hebat ketimbang zikir lain yang kurang awam. Punya orang katuk tingkat nihayah nyo na kondisi tertentu yang lebih hebat berzikir ketimbang baca Quran. Bahkan hanaga Quran kurungian fa inal Quran yujadzib khatirah, karena Al-Quran itu menarik akan hatinya, wa yastarih, dan membawa berkeliling istirahat, diajak bertamasya oleh Al-Quran. Wa yastarih, dan merasa membawa berkeliling istirahat, mustarah dalam kitab bab zakah, sarah ke tempat pergi istirahat. Di merasa happy atau istirahat, rihlah. Wa yastarihu, dan berkeliling ya seseorang dengan Al-Quran dalam kebun-kebun syurga. Traveling. Diajak healing atau traveling. Dia dah baca Quran, jiwa tanya sedang traveling ke dalam syurga. Ada dengar pula surat Waqiah nak baca ya. Surat Waqiah nak berahinan berakan sururim. Mana? Sururim. Malakah Aqwabin Mauduna. Sururim Mauduna. Ala sururim mauduna, di ranjang-ranjang diletakkan. Kita bayang nyudeng terbawa pikirannya kan. Kita bayang kiban dalam surga hurin budiadari wa kusurin mahliganya. Yang mana surah Waqiah cerita tentang keadaan surga. Ingin mengajak untuk tanya bertamasya mengelilingi kebun-kebun surga. Yang tidak baca Quran, ini berzikir kan tabah tak kan? Allah. Hanya ajak pikirannya untuk bertamasya. Dia yang tak ingatin Allah. Ini dah baca Al-Quran, ini dah hayati mana Al-Quran, dia kata, belum pikiran. Kalau baca ayat Fir'aun, dia belum Mesir. Dia baca ayat Fir'aun. Kalau berkaitan tentang Fir'aun, kalau dibayang yukiban Nabi Musa bagi hadapi Fir'aun. Dia kata, pikirannya bertamasya. Dia baca zikir anak. Maka punya orang yang iman dengan mantap, yang tak fokus untuk ingin mengingat Allah tapi-tapi, yang lebih agak zikir. Ini bagi orang awam yang kadang-kadang mendengar keraguan, yang bersering baca lebih ayat azab, bersering kita tadabbur ayat azab supaya menguatkan keimanan ngaian. Jadi beda orang ni. Ada orang-orang tertentu di bahagian Quran, orang tertentu di bahagian zikir. Wal murid az-zahib ila Allah, dan orang yang memiliki keinginan berjalan kepada Allah, mendekat diri kepada Allah, tidak sepatutnya menoleh kepada syurga dan kebunnya syurga. Karena syurga dan kebun syurganya juga ghairullah. Jadi dia makanya dalam kitab kena berhadis termasuk tahayal nikmat dalam syurga yang hanggebi dalam sembahyang sebab kan kusyuk ada orang dalam kampung fikir makna kusyuknya tak fikir ke akhirat. Dalam sembahyang dah bayang mulia dari, dah bayang nikmat-nikmat dalam syurga. Yang kan kusyuk. Sebab je makna kusyuk walaupun nikmat-nikmat di akhirat hanggebi bayang dalam tengah sembahyangnya. Jadi orang yang kena iradah betoro ke Allah, hanya layak dengan menoleh kepada syurga dan kebun syurga. Bal yang bagi tepi sepatutnya bahawa menjadikan akan hammanya fokus, cita-cita. Hamman wahidan, memusatkan
spirit gaknya pada satu titik fokus mentang. Baiklah fokus kepada yang selain Allah. Yang bertuji. Wa dzikruhu dzikran wa dzikrahu dzikran wahidan, dan menjadikan akan ingatan atau zikirnya akan zikir yang satu. Hatta yudrik, sehingga memperdapatkan derajat fana dan istighraq. Yang orang fana, kakaram dan hanyut dalam mengingat Allah tu. Tapi puncak je lagi boleh dekat menan. Truk bab fana'uhu an fana'ihi. Yang puncak fana. Puncak fana tanpa merasakan fana. Yang penting rasa fana kalau puncak fana. Puncak ma'rifah, talabul ma'rifah laisa lil ma'rifah. Yang penting ada pura ma'rifah kalau ma'rifah. Ya. Sebab orang yang kan ma'rifah bebut yang al-ma'rubiha Allah. Ini dah pegah lagi bahasa-bahasa yang bermaksud dia orangnya. Truk wana asyik kenan. Maka karena itu Allah berfirman wala dzikrullahi akbar. Sungguh mengingat Allah itu paling besar. Itu yang maha besar. Maha besar itu zikrullah. Ana lain. Tinggal membaca Al-Quran bagi orang yang gaduh tingkat nihayahnya, zikrullahnya yang paling rayu ketimbang baca Quran. Wakadzalika, demikian juga orang yang sudah sampai kepada derajat istighraq, kekaram dengan mengingat Allah, wala yadum wala yasbut alih. Dan mari tarik zoom ini. Mari ada zoom. Bayu belum milai aku. Dia kaji upati kamu belum berubah ni. Boleh mixer. Oh kan. Orang kata la yadum wa la yasbut. Orang yang truk kepada derajat istighraq. Mana istighraq? Kakaram dan hanyut dalam mengingat Allah. Wala yadum wala yasbun alih, dan tidak continue dan konsisten di atasnya. Artinya tiga go hana sabi-sabi. Pokoknya truk kepada derajat istighraq, tapi hana continue dan hana konsisten, hana sabat, hana dawam dan hana sabat. Fa in rudda ila nafsih, maka jika dikembalikan orang yang telah sampai kepada derajat istighraq yang golong konsisten dan continue, dikembalikan kepada nafsunya, kepada dirinya, maka sungguh bermanfaat akannya oleh baca Quran. Buno zikir hanya bermanfaat ke orang yang katruk tingkatan karam dan fana. Tapi punya orang yang hana dawam dan hana sabat dalam karam dan fana, walau zikir lebih gad, tapi kadang-kadang wategaknya ngedhedro ini lebih gad baca Quran. Fadhi halatun nadiratun azizatun. Ini adalah kondisi yang langka, lagi jarang sekali. Sama lagi ibarat belerang yang merah. Kami tahu orang yang model menan yang jarang tak, langka tak. Yutahaddas bihi, sama lagi belerang merah yang sering dibicarakan orang walam yujad tapi hana merumpa. Nya hada-hada fana kan? Nah orang pegah kan? Nah tunggu bulan fana mana dan udah siroi muda-muda fana nah. Pegah saja. Lagi belerang merah kai murung cerita tapi dan minta hana. Maka menan ke ni modali jauh bulan aku baca Quran yang paling utama secara mutlak. Sebab dan pegah utama zikir hana dapat contoh. Tak pegah je nyoba orang yang gatuk tingkatannya, nyoganya lebih utama zikir. Mun kita ada yang modali tah mana orang yang sama lagi belerang merah pegah. Orang pegah na belerang merah api pat barang ana. Sama cik na orang yang katuk tingkatan betul-betul kakaram dalam mahabbah ke Allah. Tinggal agaknya kalau lebih aula zikir ketimbang baca Quran. Yang tak pegah mentang na tapi ubebut kita minta orang hana yang model menan. Maka bagaimana modali lebih adalah baca Quran tu lebih utama. Karena baca Quran tu paling afdal dalam setiap kondisi. Kecuali dalam kondisi man syaghalahul mutakallim anil kalam. Orang yang disibukkan akannya orang oleh al-mutakallim anil kalam. Mutakallim tu Allah, bukan manusia. Mutakallim Al-Quran. Quran kalam Allah. Al-mutakallim tu Allah. Kecuali baru hana gadli baca Quran,
karena Qurannya kalam, urang ka sibuk dengan mutakalim. Ka sibuk dengan Allah na pelele baca Quran ke urang yang bunuh ka karam mampat tarumpak urang yang payah kita rumpak belerang merah. Lubabul Quran ma'rifatul mutakalim bil Quran. Karena lubab intisari daripada Al-Quran itu mengenal mutakalim. Mutakalim yang memfirmankan Al-Quran. Al-mutakalim bil Quran. Zat yang berkalam dengan Al-Quran. Itu Allah. Dan makrifah keindahannya mutakalim. Dan karam dengannya mutakalim. Hanyut dalam mutakalim. Al-Quran sa'i'ilih wahadin nahwa. Al-Quran itu perkara yang menuntun orang kepadanya mutakalim. Dan yang memberi jalan petunjuk akan arahnya mutakalim. Nyo nak pegang sisi pakan lebih agak zikir, tapi baik tua zikir bermakna al-madhkur. Kan zikir sekadar baca la ilaha illallah subhanallah dan sebagainya. Zikir bermakna al-madhkur yang diingat dalam zikir Allah. Tapi kan ingat semata-mata berkatuk pada tingkat istighraq, kahanyut dalam ingatan ke Allah. Yang berarti tanya katuk buat mutakalim Al-Quran. Yang ketimbang baca Quran kagat zikir karena Qurannya untuk tukang butunyok tanya betul ba Allah. Orang yang katuk dia ke Allah. Tukang butunyok enggak tinggal ikut. Raknan ni salah haji, menang gambaran haji. Tapi yang hang ada pegah sagam ni tanya teh contoh. Dah sira contoh tungku atau orang saleh yang katuk kun hang turi. Sebab istighraqnya pun na yang dawam, na yang hana dawam, na yang tiga-tiga. Bahkan jelas kan istighraq wala yadum wala yasbut. Nasi kadang-kadang walau natruk hanyut dalam ingat ke Allah nanti gagal dia tengok wa ba'ra dalam kat ingat tu yang dia berjebu kat ingat yang dia jebi kan kat ingat tu untuk menjimak kat ingat tu kamu kahwin kat ingat untuk tamah lain nanti kan gai wa ba'ra dalam anak surau ni menyorong ka betul-betul karam mana tinggal ke kamu kahwin bila ang ke tamah lain kamu kahwin dan ingat dia dumpu ingat yang berarti kan naga rudda mana rudda ila nafsi naga puak ge periwang lembak nafsu di bak ro tu. Nah, wa min asyrafi alal maqsid lam wa man asyrafa alal maqsid lam yaltafit ila tariq. Orang yang akan mendekati tempat tujuan nyonya hanali menoleh kepada jalan. Pilih jalan nyo dalam truk. Nah, dia telefon ngan nak kirim dia map rumah Tungku Pulang. Delak dikirim. Yang ada jauh anak belele. Hai pegang anak belele non laki hai kat truk pulang. Boleh benar penunjuk jalan map kana dalam truk. Nak kata orang mau kauri. Tidak tahan belah. Kenapa leleng tak pulang dia. Yang dalam truk dan asyrafa. Mendekati asyrafa mana qaraba. Man asyrafa alal maqsid lam yaltafit ila tariq. Orang yang mendekati tempat tujuan. Dia tidak menoleh lagi kepada jalan. Kenapa leleng jalan. Nampak katruk. Boleh jalan wasilah. Al-Qurannya jalan. Untuk mengantar tanya kepada mutakallim bil Quran. Itu Allah. Orang yang kawasilin nak pelele ke jalan. Yang berlampau bahasa nak pelele. Tapi yang salah arti mah nak pelele Quran. Kemenang tadi orang katruk kepada al-madhkur, kepada Allah. Yang hanya dah baca sagai. Tanya belaan truk muda tamang dalam makam belum. Tak berjalan belum. Belum dah pakai jalan bedanya. Mantang bekal. Bekalnya ibarat orang golem jak. Nah dia tanya golem jak tu dah pelajari lah, dah bersiap peng, dah bersiap pakaian pada umroh dalam perjalanan ni, peng ke tiket motor, kalian dah hubungi sesuai yang dia tahu hubungi ni, mentang ilmiah, bekal, kan ilmiahnya bekal. Katanya hana tak usaha untuk mujahadah mendekat diri kepada Allah, mentang hanya dah memiliki bekal tak, kalau dah berjalan. Hai bekalnya pahala ke bisi oleh Allah, cuman derajat je beda ke benar kan? Benar antara iman, ilmu dan zub. Siapa wahrikat mutabaidah. Darajatun mutabaidah. Ilman, ilmu, zub. Yang derajat di jauh-jauhan. Hari kan lepas ingkulta kan ke pertanyaan alam zikir dah paling enggak. Zikir kan learn dah. Zikir tauhid, dengan contoh la ilaha illallah. Zikir ismul a'zam. Ya al-hayyul qayyum, ya hayyu ya qayyum. Yang tak ke beliau ke tentang su perkara habis. Ini bukan hayyu ke ni belum lain. Kenapa saja?
Sebab nak berempat dalam sumber kalau pakai meat yang lap ino. Nyo meat lap ino kan tengok lebih bebas dari sumber. Ana payah tamat tadi. Ana mai tak bila padun apa kata? Ha? Ha. Oh, telah haji. Dia dah tanya mengandung-andung dia dong. Yang mana dah mulai iman dah tanya. Iman. Inawati itu membelah meniti. Itu percayaan dia boh. Ya. Nyan kan pertanyaan ada yang terjawab pada pengajian meluku. Sebab ukun tu terbuka ayul azkar afdal, tu puri bayang dia kun subhanallah, gi bayang tanzih Allah. Dia baca la ilaha illallah, gi bayang berarti hana yang nyainan makna wahdaniyah fi zat. Dia bayang dia dah baca ismul azam dia na ukur dia belajar tanya mandu. Maknanya lembaga silapih mentang. Di cara pun tak bayang le maknanya. Itu subhanallah. Yang supaya mangat fokus dan khusyuk hadir hati, tidakkan subhanallah. Benar perasaan hati tanya, hana sabah zat pun yang terbebas daripada sifat kekurangan dan sifat tercela melainkan Allah. Mana subhanallah kan maha tanzih Allah. Tanzih Allah takdis apa tu ibarat, takdis muqaddas. Allah dibersihkan daripada setiap yang tidak layak dengannya. Baca alhamdulillah kan cik. Alhamdulillah, medang alhamdulillah tu baca apa mana Allah segala puji bagi Allah. Enang kabeh. Yang kalau mana tak dapur, di mata dengan alhamdulillah benan hayati lang ati hana yang pantas mendapat pujian kecuali Allah. Sehingga manusia ketika memuji manusia lain karena Allah menutup keaibannya. Pakai naik puji oleh kau karena Allah getup aib danyo. Yang buka aib puji oleh. Yang mana yang milik puji oleh Allah ke manusia. Maka alhamdulillah dia gepelah dalam bawai kitab dia pun kitab tu buku kitab bajuri anah dia barang gapu. Mana alhamdulillah segala puji milik Allah. Puji Allah ke Allah milik Allah, puji khalik ke makhluk, puji makhluk ke makhluk, puji makhluk ke khalik. Puji khalik ke khalik ke apa? Mandum pujian milik Allah. Karena dia terus ni puji long, karena hanan turi aib long. Manduri aib long kata balik je ni celah kalian puji. Berarti yang bebut ada ni puja long, ni puja Allah ironian. Karena Allah nasatrul jamil. Satrul jamil Allah ditutupi dengan tutupan yang indah. Tutup hamba daripada aib dengan tutupan yang indah sehingga orang dipandang yang indah puja tu. Dia tidak puja ngon tu, bebut kangen dah puja Allah. Katakan alhamdulillah bina puja milik Allah. Walaupun dia ada puja ngon, bebut dia tengah memuja Allah. Jadi dia dah baca alhamdulillah dah pandang genan. Kerana Allah kebarhana yang raya lain selain Allah. Makanya yang pakai ke lafaz ke awali sembahyang. Supaya orang dari dalam sembahyang baik sampai terganggu fikiran dengan yang kan Allah. Kalau gelantau pingat le hai hana lain yang raya apa? Allah. Ni hana dengan sembahyang dia ingat ke SMS ulun dah balah. Arti nak lain lebih raya. Jadi mana cara tahayati zikir. Cuman dalam suluk dengan istilah rabitah mursyid ke. Rabitah mursyidnya untuk gupurno uru-uru yang bantamang suluk untuk mengalihkan hati katnya. Karena katnya hendak cara kiban tabayang Allah dibayang gure. Sehingga di dalam tarikatnya nah sebagian tarikat dan terus tingkah gak puduk petu, naik kan puduk petu. Kita yang ngan gure mursyid kan segan ya tu. Tadi ngosu mentang nyo gure yang betul-betul dah segan. Meri temakut dan segan berusu dia dengar dalam daur. Maka giyu bayang dalam suluk gure yang bi tarikat katanya untuk menghadirati. Tapi hang bi berhenti ang gure. Ini ke kesalahan dari dalam tarikat ledum.
dalam darikat na yang puduk foto YouTube ro ngan peun ngeridak puduk foto gure bayang gure tapi kalau dalam filem Walin kan bayanglah wajah Walin. Jadi hakikat rabitah mursyid kan end mursyid tu karena gurenya penghubung dengan Allah tu. Gurenya kan penghubung taturi Tuhan karena gure ini untuk perhadirate tak bayang le gure tapi be'enan berhenti sampai piuenan abakan selama ji rabitah mursyidnya ikatan dengan mursyid itu. Jadi yang bebut tanya mursyidnya gepetruk tanya ke Allah maka nak tanya mungkin langsung ge bypass kan ge grup langsung gede ka baca ile yang fungsi riadah kan dalam dunia tasawuf ada wabah konsep riadah dan mujahadah. Riadahnya perlu kepada gure mursyid. Riadah latihan atau bahasa lain penggemblengan. Ke gembleng dia tengok. Gembleng nampu gepaksa kan. Ipa habis maka yang terjadi dalam tarikat-tarikat Naqsyabandi batanya kan ge wajib ile baca 10 ribaga babi. Yang mendang tahapan full mengajian. Dia ina mendang mengkarat dah. Ina mendang ga ada je uro bagadro aju, bagada debit. Sebab hakikat je kan nantok tengah pelek setiap detik dan nafas dia baik ingat ke yang kan Allah. Yang mentang gelati yang orang wajib ni pabih pelajaran di malam di 10 ribaga meratib. Ini yang lepas kan kata dua orang ulang mudah kah? Nah lui kemudian li solo malam ijak mudah ni. Solo dah. Tarik wiri le naik pabih ho. Malam kau gede kopi macam dah solo. Solo 10 huruf yang lebih bak kedai kopi di malam menumpuk je. Yang dibeda harap kena betul-betul berzikir baik ingat lagi yang kan Allah tengah dalam masa solo 10 huruf mentang menumpuk fikir pula ilmu. Tapi kan hananya latihan ni broken mental rendah dah. Kalau untuk gelatih pejabat lagi di masa masa Prabowo ni iho lang barak militer itu latihan. Yang kan tu ilatih disiplinan. Ilatih kedisiplinan. Karena aja hanjut mesti tak harap berdisiplin orang tapi kan berbaur pada tempat roh. Tetap dia harus jak bak dunia yang inan kebiasa tegak kedisiplinan. Nanti kita nak latih orang mesti beringat ke Allah kan. Hanjut juga kan tu mentang bak alam-alam liar hanjut. Dia jak pada tempat khusus. Inan tempat yang memang untuk perlu dilatih. Ini untuk ke puan dah bayang dalam zikir kan na pembahasan untuk ke ba ayul azkar afdal. Anda? Nyan payah bergetem beut. Ini mungkin ngepahami anak getem minimal Al-Quran nyan terjemahan je le bergedepu. Nah nak depu dari mana? Nak tak dapur. Nanti lagi saya Quran ju surat Fatihah. Baca-baca lain purno. Ada kaidang doa sembahyang gajak gafai. Baik prebut, mesti je begini kaset tak ber doa sembahyang BKB je tafai nyam besar ke mana kampung. Doa sembahyang BKB je tafai, cara wudu yang betul kata doa orang kata doa kabeh ber. Tinggal jetut nak gelah dua berarti. Berbui menasah pegat gelah dua. Nak gelah dua tengok. Gelah dua berarti hana bahai le dah yang wajib dah yang boleh hana le bahai. Nya ka pe gelah jetut alhamdulillah yang begitu pun makna. Yang makna selapih le. Itu baru nak pe gelah lang wadahnya kan sekedar segala puji milik bagi Allah Tuhan sekalian alam kenainan tu. Tapi ada yang kada depu maknanya dibanjara ada renungi dalam setiap sikap kitanya. Sehingga dia nak berani tu tak murkai tak bubuk yang jadi murka Allah. Ana yakin Allahnya Rabbul Alamin. Hana Rabb lain selain Allah. Ya Allah murka dia hana dapat lelaki bantu. Tapi yang geci gampung dia hana bungai dia kita lelaki bantu macam mana? Dia ngamat tu dah kan macam mana gertak juga geci gampung tu. Dia mio Tuhan murka dia bahasa lelaki bantu. Gaknya Rabbul Alamin. Ya kan? Mesti nak tanya hana pas gubernur, tanya pas menteri kita olah menteri dia. Hana pas dengan bupati, pas gubernur kita olah gubernur. Dia tetap jadi dunianya di langit nak ada langit aja. Nampak olah. Ya kan nampak olah le.
Nya hakikat Rabbul Alamin sebenarnya. Tegukan Rabbul Alamin yang untuk mengingatkan danyo bahawa Allahnya Rabbul Alamin. Oh sekalian alam, hanapat tanya tuntut lain, punya Allah kagak murka katanya. Hanapat tuntut pada lain. Ana hukumnya pengal Ar-Rahman Ar-Rahim walau gatnya Rabbul Alamin tapi memiliki sifat rahmat dan penyayang. Bila banda dengar Rabbul Alamin hati tanya ka gesut kecut, hati tanya kecut. Ya dimakut. Yang minada hayati. Tapi banda dengar Ar-Rahman Ar-Rahim. Teka rasa senang. Tapi walau Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yaumiddin kan penguasa wate uro pemalasan. Din mana jaza kan din mana agama. Berarti Allah memiliki sifat rahmat tapi memiliki sifat dan memiliki sifat rahim. Tapi orang akhirat katanya Malik, ana Malik lain. Malik Yaumiddin, penguasa uro pemalasan. Yang balau kan? Iya kana budu, iya kana stain yang pernyataan danyo. Benar kan pengakuan leh. Pengakuan lidah pegah bina puja milik Allah. Allah po sekalian alam memiliki sifat rahmat, sifat rahim. Alian Allah penguasa pada orang pembalasan. Baru dah pegang pernyataannya ikrar ikun. Lagi orang bala wisuda kena ikrar kan? Ya ikrar tengok iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya Ron yang kamu sembah ya Allah dan hanya Ron kamu laki dulu. Lih dah pegang pernyataan lagi kan baru laki dia berdoa ihdinas siratal mustaqim dan seterusnya. Yang mana laki-laki gambaran. Yang waktu kata selesai ada yang farduin muno. Kamu fardu in dah selesai banyak purna tayan. Ya kan? Ini fardu in dah selesai. Udah umum 50 nang kan 60. Fardu in dah betul ilmu. Cara getung wudu mentang kalau habis basah ada getung wudu. Tingkai na bulut kadang-kadang ada pengerah muka ketok kena bini penyung na bulut. Yang mentang permasalahan dasar dah. Ni ada dasarnya yang kalau tuntah mana nak purna dah lain. Gaji sebenarnya buatnya hanya butuh. Buat kampung kan minta kala dalam kitab sit dalam 3 minggunya benar euro 3 benar pun. Kalau kan buat trip mana jalan 3 bilion 3 betul kan 3 Jumaat 3 alhamdulillah. Tu berarti bilion 3. Yang kurang kampung hanya bilion 3 minimal 3 Jumaat 3 benar pun. Ada yang kat dalam bet acara Jumaat kan aku khutbah. Di kanan nasihat lang khutbah. Cok orang lain tu pura Senin Selasa. Dia punya ramai pegawai cok orang Minggu. Jadi dalam 3 Jumaatnya nak 2 ke nak mauizah ke orang-orang awam. Mana buah dalam kitab lehoro berturut-turut dan yang hana mauizah artinya mati. Ibarat lagi orang sakit lehoro berturut hana tabi ubat dan hana tabi makanan mati. Menaji jiwa dan roh dan mati hana mauizah. Ini lagi yang jaraji. Mantuk pun lagi yang kali tabut yang kau likut rayan berdetak le zikir lisani. Mungkin loncat tu haji. Nya zikir lisani hana idang, alian baru paksa bidang zikir kalbi. Zikir lisani wal kalbi. Ini yang kelai baru zikir kalbi. Baru urang idang zikir kalbi, buah likut rayan, berpayah gepaksa untuk bergadah berhati, lagi gepaksa urang pedang zikir kalbi. Urang pak kibaran apa kah? Idanya mantang zikir bab-babah, tapi hati lalu. Yang zikir lisani. Untuk mangat fokus hati, kan pada paksa. Ada paksa di tabah api-api, dah pelun api-api, baik dah fikir pulain baru itim puyang ta menzikir dengan babah ingat li hati. Pajan baru kunzira urang kaidang zikir hati untuk gepegadah hati berpayah gepaksa. Lagi urang paksa tega menzikir lisani gepaksa budi ingat li hati. Ya kan kalau paksa budi ingat paksa beri pegadah li hati. Untuk gepegadah hati kapayah paksa nyan kaikun gaan kaidang zikir kalbi. Contoh mesti lagi orang yang sering tinggal ingat latih yang payah nibah apa mesti. Kena galak kita orang. Yang berarti kan kaidang zikir kalbi ke orang yang. Tapi kan Allah ke orang yang. Artinya untuk nak bergadah payah paksa. Sehingga ukuran payah minta dukun-dukun dia bergadah. Yang mana contoh? Itu kena lagi yang min tu butuh cinta. Galak itak ke kita orang tiba-tiba nak gidin dia orang si. Yang kan sampai tu payah agak rajah lah dia. Artinya buatlah untuk bergadah dalam hati payah takalluf kan, payah gepaksa untuk bergadah. Berarti menjadi buah bak contoh zikir dengan Allah, yang lagi yang merupakan zikir kalbi. Yang mana kalau zikir kalbi? Pula menjadi tengah menzikir, kan asyik selesai masalah lain tu. Kerja nampak balas TMM berdempoh. Ya kan?
Nah orang demayang lepas tamai babah zikir you la ilaha illallah la ilaha illallah. Benarnya berarti zikir lisani tu. Kalau nak kalbi. Baru penggabungan lisani kalbi bergepak sale apa yang memikirkan berdihayati liati. Ada ji buatnya baik leh syughul dengan pulain, baik masyghul dengan pulain. Yang baru zikir lisani wal kalbi. Baru zikir kalbi tu, kalau kita dah benar. Berpayah gepak sa pegada baru itim gada. Yang penting kan zikir kalbi. Nya ada barang apa jadi aktivitas kan tengah gemukat pikiran tetap hati ke Allah. Apa yang apa buat hati ke Allah. Yang kan zikir kalbi man jarang dah orang menampak kan ya. Dia buat mulai je benar. Tak minta tanya lagi tak minta belerang. Cerita le orang nah tapi tak rumput tang. Yang mana sih? Perkara kita dah tahu nah orang zikir kalbi karam la mahabbah ke Allah. Dia bina kan dia buat eno kena ada rumput mesti. Ana sebab nah mesti contoh wali-wali kan wali yang kalau den tema karam sampai habis-habis sih. Sebab orangnya kan dalam dentai karam habis-habis. Hanya dengan tanya lebih tinggi darjat orangnya dia tak dengar tanya kan. Tapi kan mana haji bang kajik ke wali, pula punya ikeng kele orang wali dalam dentai wali bebut. Yang dalam dentai karam bebut. Jadi mana karamnya kan kibarah tanya sering tak jadikan dasauhnya penampilan lahir. Pada orang tak berhabak tasawuf tak kan. Jadi kemana hakikat tasawuf ji? Yang tak sabar berarti gaknya mengamalkan ajaran tasawuf tu yang nak berhabak, nak pegah kegop yang betul. Tapi kalau dentai gaknya kah katuk tingkat lagi berah benar kan. Minta untuk orang nak tak berhabak bikin kafana kalau dentai. Kadang pun dengan fikir latih. Tak ada pun dia puran dengan fikir kah. Fikir nampak je tak mutang peng dia dah balik-balik apa. Tentang mimpi Imam Ahmad bin Hanbal. Mimpi Allah. Menoleh yang logika ji. Kena hadis pegah oleh Nabi syaitan hanjit di rupa roh dengan long. Orang yang mara'ani fil manam faqara'ani fil yaqlah. Inna syaitan la yatamassalu bi. Jadi mam yang Nabi mentang hanjit di pejelma oleh syaitan. Allah lebih lah. Maka watena Syekh cerita Syekh Abdul Qadir Jalani. Pada bawa tiba-tiba datang cahaya. Pegah draw Allah. Hai Abdul Qadir, iatah apa ya ibadat li. Dikana ajakan-ajakan kepada meninggalkan ibadat. Kecok, ano geram, menggeram berubah cahaya je kegelapan. Tanda syaitan kan Allah. Ya Allah kena berubah. Jadi yang syaitan nanti. Jadi dia orang menasib selagi Imam Ahmad mengelempau Allah, tapi kelempau Allahnya mukaifiat. Tetap Allah hanya mukaifiat, hanya menjisib. Ke terbuka hijab bak orangnya lalempau. Allah betul bertajalli lalempau. Dia dengar suara tapi kan ibarat berahkan suara Allah pi lagi nya Allah dah nak muruh enam suara kan. Kalau Allah kan nak muruh enam suara. Jadi lempau Allah dalam pembahasan kita masalah akidah yang termasuk hal yang hana mustahil. Hana mustahil lempau Allah. Cuman kiban kaifiat lempau kan lagi tengok lempau dia tak engan. Yang lempau Nabi pi dia, lempau Nabi mendang dalam macam langit tak boleh ketua dengan nalai macam. Nah yang dia langsung utuh dia dengan nah yang cuman dia masa JO dipegah legap. Yang Rasulullah. Ada macam tergantung kedekatan hati tengok dengan Rasul. Yang tengok masa kabrat tak dekat ni bisa saja melumpur langsung pek-pek ke. Tapi lumpur Allah kan pek-pek ke mana yang lumpur lagi semacam suara hati menang nah atau tu ilham lang hati. Melantengan dia kejadian ji. Tapi nak syarat dalam kitab punani Marakim Budiah nak pegang. Kan lumpur Allah tapi lumpur yang sadikah. Lumpur sadikahnya orang yang kebiasa yo langgeih nak baca zikir. Ana dalam keadaan taharah suci. Hanya dengan celengin lumpur ngangkanya kan ru'yah sadikah. Di lumpur Allah malah Imam Ahmad nyokan 70 80 ke lumpur Allah. Sering tak? Sama?
Nah, yang kau ge ba beno. Beno kali pegah. Beno level iman geus husnudzan. Husnudzan ma'a adam tuhma, baik tuhma ba. Amio mentah hana husnudzan yang kalau nak iman ni. Maknanya kalau tak iman katanya. Berarti dia meyakin di dalam katanya belaan ilmu. Emang ada yang berbicara sesuatu yang tidak bisa dibuktikan dengan broken secara fisik, emang sih meragukan. Makanya bahkan orang yang biasa terbiasa dengan dunia yang harus bisa dibuktikan lumpuh. Bagaimana metodologi yang dikembangkan oleh orang barat kan? Saintis kan? Yang hai terima nak kubu, batik aku kubu tak bongkar kubu, tak hana be tutung ijagafan. Kan? Tim praktek tiga ni jak ada orang masjid tak gede. Aje nak kubu, leuro leun temiyu ya kubu. Ijagafan pun ada tutung. Kata je mentang, dia hana di Allah. Nah mentang persoalan gaib. Persoalan gaibnya memang hana bisa dibuktikan secara empiris ke. Secara empiris yang kita buktikan dengan kasat mata, dia tahu. Yang bersoalan gaib, mana cerita-cerita tiroro yang urang kabruk dan lainnya kan yang secara umum ke hana dia. Secara umum urang ada masjid tak, ada lidah kubur 3 minggu, tak kerendam dan gesek yang tak aku. Mana tiroro ceritanya mungkin pembuktian ke bila Allah kadang, tapi yang secara umum kalian hana ke hana adib buat mata tanya. Ada niat pasal rekaman tak domit ke dalam kubu, dengar puna cerita ni. Mana berapa YouTube yang boleh jadi atanya, boleh jadi atakan dari reka-reka tu mana. Nah. Ini benar. Yang lagi surah yang biasa buat abu cerita pun jamun kena. Kan yang tak bawa bui, tak bawa sewa. Jadi dia dah boleh pakai ase. Boleh bui kan pakai ase. Angkat mana mana pakai ase, berarti ase dengan dia. Sudah boleh bui sagai pakai ase. Kan berarti dia kah? Kayak puja-puja ase. Jadi dia mesti tengok Ahlussunnah wal Jamaah. Mesti orang Irannya akidah Syiah berbeza dengan dia Ahlussunnah wal Jamaah. Tengok tak dukung Iran dari segi di perang Israel. Mana tak dukung dari segi akidah haji. Dari segi akidah dia musuh. Dari segi dukung Israel kan biasa dia pakai musuh. Ini biasa tengok dia kabungnya kurang. Yang kagak dengan musuh sama-sama musuh bersama. Nanti lagi contoh kan waktu kurang lenggalan lagi orang mesti bungeh kabung mudi kan. Yang bergabung dengan orang-orang yang bungeh muzaha ke dia. Lagi yang muzahanya lawan si memel buah kelompok anak etis dan naga. Kalau mendapat media ni kalau ada yang lawan dengan si kan tungku rembut biasa kan lawan dengan warak deh. Tapi karena sama-sama musuh gemengan dan nagai. Tiba? Tahu misi. Mesti tungku sonan Asyraf. Sungguh Asyraf Wahabi. Contoh. Mesti nengguran Syiah. Di padahal Wahabi dengan Syiah lawan. Tapi karena sama-sama dengan bunga gelung, yang kompak dua sama-sama serang tu. Yang biasa mana media sosial lah biasa ada datangnya. Yang mana dia ada dukung Iran karena ada perang di Israel, ada dukung Ratna. Boleh jadi kadang yang cara Allah kan. Yang nasi pemahaman sebagian orang-orang Islam sekuler lagi yang Islam sekuler untuk dihindari dengan begalak koknya. Tapi silain bela Israel sih. Itu yang mana yang nak iman tetap posisi tanya orang yang ada di Palestina pulang orang yang kebanyakan Ahlussunnah. Muadali ke orang Gaza. Ada orang yang hijrah Makkah. Seperti muadali Imam Syafi'i. Syafi'i orang Gaza. Pengarang kitab Fathul Qarib Ibnu Qasim Al-Ghazi orang Gaza. Udah hijrah Mesir, Mak Gaza dengan Mesir kan toto. Jadi nan lahir ulama-ulama zaman tu. Ulama-ulama Ahlussunnah wal Jamaah ramai dari
Palestina. Tengok sebagai orang yang nak iman lam dada, tak dukung orang Palestina. So mentang yang membantu orang, tak dukung dia nak membantu orang kan, tak dukung akidah orang. Sebab dia nak bantu karena nurani, nak bantu karena keimanan, nak misi ke mana. Orang kafir nak yang bantu Palestina nak kan? Pakai bantu kan karena iman, karena nurani. Karena panggilan nurani je. Ramai tu, kita awak Rusia, nak awak pula merayan Norwegia, nah di Jerman, Paris, kai peik bendera Palestin ni bantu Palestin nama kemanusiaan. Nurani ji, hana tegai kalian penindasan. Kerana keimanan, kai bantu kana Islam. Mau Islam na yang hana nurani, nasib. Kami orang Islam yang hana nurani. Kadang-kadang pun muji Palestin tetangga na hana permun. Tapi Islam. Jadi dia berbicara nuraninya, nya tabiat manusia tu. Tabiatnya na yang ladem peka, ladem hana peka. Dia orangnya Iran dibantu Palestina diserang Israel, yang boleh jadi kerana musuh Israel, kerana niat dibantu Palestina. Padahal dia kerana yang lawan ni, lawan kerana lagi lain kayak bom ji. Pakai menyatakan berai bantu bukan delat, bukan li bom ji. Kerana wai bantu. Dia betul kacau benda Iran ka pujo kayak blow gambar-gambar komen ni tipek rumah. Gak yang blow gambar-gambar goreng mendang tipek kama. Urunnya biasa menan fanatik. Panggil berat tak man tengok kabel lagut ke jamun yo budong lagut foto Saddam Hussein mazhabnya. Ada yang memandang fotokopi sama langgar rata kedai fotokopi foto Saddam. Kita berkata fanatik. Fanatik pi kata yang gaib menam dah dupatan merumpuk anta mentah dengar-dengar kan. Jadi menam dan jauh masyarakat. Tengok tak mau perang gerab PHI. Alhamdulillah kalau kirim Allah. Yang sama je lagi orang pujo kafir dah rajin buka pesawat. Nyelung simple tat cara orang Jawa. Allah kan gebi manfaat manusianya dengan manfaat dengan manusia lain. Berarti watai orang kafirnya ciptakan pesawat sehingga orang Islam juga pakai ke jauh haji. Nyan kan bermakna orang kafirnya berjasa. Arti ji awaknya kage tup ati li Allah hanruh ni iman. Tapi awaknya ubebutnya ngepihina li Allah. Je ke tukang khadam ke orang Islam. Ya kan? Sama cik lagi tanya sehat dengan tajik susu lemah. Tak puja lemah. Lemahnya cipta oleh Allah manfaat ke tanya. Kafir ke cipta oleh Allah manfaat ke tanya Islam. Cipta pesawat, cipta HP, cipta alatnya macam tu tengah cipta berat, cipta rekam berat yang kala nak manfaat ke tanya. Yang cipta oleh Allah. Baik tanya bandai ka terima kasih ke kafir. Yang bersih lagi orang jip tu lemah. Terima kasih ke lu. Kelemah kan Allah nama dia kelemah. Ya kan? Gara-gara roh kelemah ni anak long kasihat ijib kesu. Yang salah je ubat kan. Menancip. Jadi orang kafirnya sama lagi binatang ibu, sama lagi lemah. Lemahnya lebih manfaat kita oleh Allah. Orang kafir cipta alat komunikasinya kan Allah yang bi. Ya mana urusan terima kasih ke kafir. Sebab kayak bitok pi pada juk peng je. Yang ada belah ham rumpuk je tangan. Gimana cara semikir, nyolong cara semikir, hanggo yang iman. Nyana ni kagak orang kafir, panen orang Islam ni. Orang Islam ni purga, orang kafir ni kai cipta ka 60 dia ka condong ate ke kafir. Tapi sayang awaknya ngepega oleh Allah, ana manfaat geroi. Lagi lemah, ana manfaat geroi ro akhirat. Yang cuma manfaat gop, menaci orang kafir, ico manfaat akai dan ilmu yang gebila Allah kaji, cuma manfaat orang lain. Roh ana roh iman roh akhirat dengan hana manfaat gitu. Yang enam dalam semikir han mel latih dengan guru kafir. Tapi mana mel latih mudah tak mel. Ulam yang sering dengar pujian yang dah Kuala Barat lagi kan nanti puja orang kafir pelemah orang Islam. Artinya makin tertarik juga orang kafir. Pelemah tokoh-tokoh kafir yang cerdas-cerdas tahu orang Islam bangai mandum. Kemenannya dengan kaji dia baik terkecoh ke. Orang tanya pula orang awam mudah tak terkecoh. Mana hal-hal lainnya tak terkecoh je. Kau nak ke makmin. Jadi kepada ini